Fenomena hujan es dengan butiran yang cukup besar disertai angin kencang melanda wilayah Kecamatan Bojonggenteng, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat, pada Minggu, 5 Oktober 2025. Sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat cuaca ekstrim ini sempat viral di media sosial dan menyebabkan kepanikan warga serta kerusakan puluhan rumah dan fasilitas umum. Dalam video yang beredar, terlihat hujan es mengguyur perkampungan, dengan lahan kosong yang tertutup butiran es hingga tampak putih. Warga di Desa Berkah dan Desa Bojonggaling mengaku panik ketika butiran es sebesar kelereng mulai turun. Seorang warga, Obed, mengatakan mayoritas warga memilih diam di dalam rumah dan bersyukur tidak ada kerusakan di rumahnya. Manajer Pusdalops BPBD Kabupaten Sukabumi, Daeng Sutisna, menyatakan hujan es dan angin kencang menyebabkan kerusakan signifikan. Di Desa Bojonggaling, pohon tumbang menutupi jalan di beberapa titik, 2 rumah dan 1 musala rusak parah, dan 11 rumah mengalami kerusakan ringan. Di Desa Berkah, sebanyak 52 unit rumah terdampak, dengan rincian 12 rumah rusak berat, 19 rusak sedang, dan 21 rusak ringan. Total, sekitar 65 rumah dan 1 musala mengalami kerusakan akibat cuaca ekstrim ini. BPBD Kabupaten Sukabumi saat ini berkoordinasi untuk penanganan dan bantuan kepada warga terdampak. Fenomena ini menjadi peringatan penting agar masyarakat dan pemerintah lebih waspada terhadap potensi bencana akibat cuaca ekstrim. Warga diimbau memantau informasi cuaca dan siaga menghadapi perubahan cuaca yang tiba-tiba selama masa peralihan musim agar risiko bencana dapat diminimalisir. Allah, hujan es. Allah, hujan es. Allahu Akbar. Apaan? Hujan es. Hujan es. Hujan es. Hujan es. Hujan es. Hujan es, ya Allah. Untung ayah tuh mangkat, ya Allah, hujan es bu. Hah? Mau? Wah, kok ayah dibuang tuh bio? Di Sukabumi ya guys, hujan esnya gede-gede kayak gini. Di banget. Tuh. Ada yang di itu tuh. Di jalan. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.